Пансис казьтылан да шогалан лун, пансис Айму вӧсна Ыджыд тыш. 82 во сайын фашистскӧй Германия уськӧдчис Советскӧй Союз вылӧ. Талун казьтылӧны найӧс, коді сетіс олӧм миянлы сӧстӧм енэж да лӧнь олӧм вӧсна. Великая Отечественная война оставила неизгладимый след в истории нашей страны и каждой отдельно взятой семьи. В 1941 на борьбу с фашизмом поднялись все, и стар, и млад. Героически, не жалея своей жизни, сражались с врагом на фронтах, беззаветно трудились в тылу. Замученные, но не сломленные узники концлагерей, умершие от голода в блокадном Ленинграде. Каждый делал все возможное и невозможное, чтобы отстоять свою родину и приблизить победу. Погибнитӧмаясӧс казьтыштісны чӧв лӧнь минутӧн да оружиеысь залпъясӧн. Нёль во чӧж миян пӧль-пӧчьяс тышкасисны вӧрӧгкӧд. Талун ветеран лыдыс колис вывті етша нин. И воысь воӧ найӧ мунӧны олӧмысь. Сегодня траурный день. Я хорошо помню этот день, как ушли на защиту Отечества наши земляки. Гитлер нежданно попал на Советский Союз, но мы встали и победили. Желаю вам крепкого мирного неба, побед, удачи. Чукӧртчысьяс сувтлісны и шогалысь воин мемориал дорӧ, казьтыштісны воинам-интернационалистъясӧс.